Kayaknya ni jora kaham manu apa nono hambai. Gebang mas sengsaro wana masingsa bemo khamia corona virus ni manjagai podre podke bororok kosto manai tongmani jora semano seng klaimanli apa kaito o Christmas mani klainani sujok manliya a bisingo ba hakaito bebak no nang control khayei haino hai taklai o bisio o bani khainani nang sungno sujog reka sung tongthogo sung belai ke khaksango apa kaito nini o jora kaham manai nini asai masal noruksai bororok tongthok mani jorawo o Christmas mani khlaimani bisingtei sungteibo nini sungsasa nini pohor nini muthangmani akok bororok no muthangmani akok abo sini thani teibo luklai jago apa kaito nang sungno sinani riwo saimanani riwo nangor sungsaro phaimani tamuni bagi phai abono sinani riwo o banik ni bisingteibo apa kaito sung muitu mano bebak nini samung sungsarni joto bororok no hamjakmani bagai nangor sungsaro borokni bisingtei klainai asai phaimani nono hambaya pakaitor sengo bani klainani bagai sablai pruni simi tabuk jora tebus kang paya sak jora nang singbai tongnai abo sini poitu oro seng nini kokthai sanai rok sini resource person rok tongo borok ni bisingtei nini elambak ni kok sengsarni bororok no muthangmani kok nang saklainai apa kaito nang hamari nai sengsarni bororok no o banik ti bisingteibo abo sini poitu tongo nono hambaya apa kaito bebak nin thani ya pharo bebak no nang satei dulnai oroni program bebak no nono lobjak na tei nini mungsung sana tei klai nang satei duljade puilani simi o puilani salni simi paithak jora joto participate khainai rok nini kok sanai rok te yoro bania khainai rok bebak samung khlainai phainai rok bebak no nang tei juldi nini khairok mabai khlainai te je bororok o banigo phainai borok sudu oro manoi khonai pai thanguya nini muthangmani kok khaibo haino borok wansugui manani borokni khaubo haino nang akok thaino ro hordi nin thani ya pharu Nazaret ni Yesus Kristus ni mung apa nonok kromoisuri sanjau. Amin. जों साइमान बायखा जोंनि 19 क्रिसमास मानिक आबो जोंनि सार संनि बिसिंथै खालायनाय आबो जोंनि रोजाखा आज जों सामानि तेर आबो जों जतन नुखा पादे इंके जों अजरावो जोंनि प्रग्राम न आबो कन्टिनिउ खालाय थांलायनाय ताबो मजरावो ओपनिं सं नि बागै जोंनि केबिपिसि कयार Borokno ojorano ya farjang.
Hambai maru puliano ketangkai tono tai tini hai jaro jo tono no sari kaham jongno tini Christmas bani kungai sengrecap lainnya fai kaham ya faro
Hambai sini kue rokno borok resap mani bagai. Kai sini nograi rokno jeng tambuk koroksa ke sini mungni bakak jeng tanglaine. Kai sini mani sini rumungni lagi wo sini narwai rokno batch tai cikonca sini hamzak mani mari sing borokno yaparna ni musungo sing mung sapana ruwi manya sini bekha dongphano hanbo sini kisisa ajima rokno cikonca ajima rokno sing borokno rinai ang sini asar sokno tiar tongna bagi koyo pilawo sini narwai ni bisingo okra hanai nyai ceng ring mani sini sar bono please buskanggo phanyan bagi koyo sini obono batch kandowana tai totrao kiri saphanre nai sini Khomlong Baptist Pastoral Circle ni Presiden Dikon Ronjit Deborma. Jeng batch kan repurwo jotono palke ya bakro enta. Jeng ya bakro bana. Belai hambai sini sarno bini semuanya kibi bo payman bagai pading ke sengo jarawo tai kroksa jeng hamzagai ponokda ni bagai kobokman tongo sini asosiasi ni presiden Dikon Surjo Kumar Deborma bonobo yang beskang opanya ni bagai bonokai sini vice president Dikon Hebel Abel Koloi bo batch Kanda wana mana bising tike yasak nai jeng hanya hai ya pakaro lainnya Damanik no yang roh di Damanik no. Hambai. Hambai. Ngote kena suntai koroksa kobok mani bo sokpekya sini asosiasi secretary Reverend Bishop Kumar Deborma bonobo beskang phainani bagi koyo bono kai sini secretary KBP sini Mr. Ronji Deborma bobono batch kanai yasak nai hambai ruo engkai belai hambai sini tai koroksa sengbainya tonggo sini asosiasi vice president Dikon Doniram Deborma bono bopus kang phainani bagi koyo
Padi chini circle ni officer rok norok no borok no joto no bes rokani lamsok bai sidi sini presiden han hai padi presiden Dikon Ranjit padi broket chini Southern Baptist Association no naikoli tongnai chini leader rok balai ke hambai sini bani komite nengai angkai padai jeng ojrawo bani komite nengai sini circle ni officer okra hansak ne roknobo jengomo tikeno ya farna ni muchungo angkai puilawo ojrawo sini circle ni presiden sini Dikon Ranjit Deborma boro faideng obono batch kanre nyai lamsogana ang nijeno banikni convener ngai ani bumungke takuk Sanjay Deborma hambai ke sini singya pakorob lain obor thepon be jorobo balake hambai marwo sini sarno bini valuable time no bo sini bagi rekha sarigo sing bini bisinte kaiton koktaino khnanai second session no sarik to sabur hai sajago khang koroboi sarik ni tabuk bo sarik no obo pai tai waisa second session no ke abo sarik no do ngai tabuk tai khorok sini pastor sini buskang asujak bini ke khnao time tongo haipono botini jora sini bagi rekha ba sini Reverend Somendro Deborma borobo buskang phanyane bagi kobogo khnao bini greetings khlainane bagi chongjak tongo bo khnao join khlainai sarno koyo tini phaigani khana phaya kala tai chalaya khnao se nini asal program tongo ke botini no chini bagi obrok ke tabok sini khomlong Baptist Pastoral Circle ni sengkrak khunjak nei rok jisuni samungo borok chini motharok no nai tongo murag lai tongo borok no belai ke hamai marwo gai chini sini remong tini joratei asuk nong nai phadingkau jorawo jeng chini welcome address yasak sok mungkok narak nai lam sok mungkok narak nai chini Dikon Ranjit Deborma president khomlong circle ni bono ojorano ya pharjago aboni yagulo no tiar tongthung chini children fellowship ni je winner children fellowship ni je winner mosamungo dula kepra baptisars ni chini serai bosarok borok jungno mosawi phonognai borok no koyo
cin abatikina program line by line sing thalen cin president koyo lamsokmung kok naraknani bagai. Baiknya sini puilano sini kaitorno hambai maya paro osanda jorawo sengno jora kaham remani bising tike seng 19 Christmas banik 2021 O banikno Kumulung Baptist Pastoral Circle ingoi oro Sodor North Baptist Association tai TBCU ni ingoi Kumpui Academy Playground Kumulung O luai jijak 2-3 Desember 2021 O banikno khuk tanggei mosogui rinai sini Tripura Baptist Christian Union ni General Secretary sini Reverend Rantuan Sanga Dalongno seng hamjak ma bai khabai khuk bai ke bono ojarawo ang Kumulung Baptist Pastoral Circle ni President ngai bono hamjak ma bai ke yasak sogo abuni logiwo seng sini Sodor North Baptist Association ni Presiden sini Surjo Kumar Debbarma bonobo hanya hai hamjakma baike lamsogoi bonobo yasago aban logewo sini Sodor North Baptist Association ni Vice President bonobo hamjagai bono bahanya hai hamjakma baike bono lam sogoi yasak sogo abun logiwo sini Sodor North Baptist Association ni Secretary Bisho Kumar Debbarma sini Reverend Bisho Kumar Debbarma bono bahanya hai hamjakma bai lam sogoi o jorawo seng yasago Abang logiwo sini Sodor North ni kebo judi hai tongkangke Sodor North Baptist Association ni tai executive committee ni jekunu borok ba pastorok hai tongkai borok nobo hamjagai lam sogoi borok nobo hanya hai yasak sogo Abang logiwo sini Kumulung Baptist Pastoral Circle ni Executive Committee sini Vice President, Secretary, Assistant Secretary tai abo haike sini member rokno sini adung rokno hamjakma baike borokno bo khabai khuk baike lam sogoi borokno bahanya hai yasaku Abang logiwo sini O Kumulung Baptist Pastoral Circle ni sini Reverend Sukram tai Reverend Somendro tai sini Propastor Manik tai Propastor sini Bisu borok nobo tini hamjagai
khabai khubai lamsogui borokno yasak sogo abun logiwo tai banik committee tai banikni office biarar borokno bo hanya hai tai abun logiwo pendel tai tui volunteer tai decoration khainai rokno borokno bo hamjagui o jarawo borokno ba khabai khokbai ke borokno lamsugui yasago abun logiwo sini edisini hapang tai tangphang o banik ni thaini bagai seng thangai application reman logino borok permission tai sanction khai remani bagai borok no bo khabai khubai hamjagai borok no hambai ro tai o banigo baniya khainai tai phalnai tai painai rok borok no bo hamjagai khabai khukbai ke hamjagai borok no o banigo phaimani bagai ba phalnai rok no hamjagai borok no yasak sogo abun logiwo kebo jodi no karjagai tongkhangkai sini borok no bo hanya hai hamjagai borok no lamsogoi yasak sogo abun logo sini kumulung baptist pastoral circle ni koyer team rokno borok no bo hamjagai borok oro sini o baniko saltam tini baike khana tai soni borok sarik sarigo khlaiye borok resamung musumung baike sob somono oro borok resapnai abun bagai khabai khukbai borok no bo hamjagai seng yasak sogo abun logiwo sini motha rokni dikon rok tai mothani secretary rok tai mothani cashier tai sini borom gnang member rok norok no jot tonono khabai khukbai hamjagai o melani bagai samung charmani bagai ba sakari samung khaye obono charmani bagai norok no jot tonono hamjagai yasak sogo oboni logiwo kebo judino tai karjagai tongkhangkai norok nakardi obo tinini o sarik jorawo welcome service ni ngai obono pai thakni ngai norokno hamjakma bai tai si bai ruoi o welcome service orono paikha tai norok mela paya sak pointo jottonono mela kahamkai guri woi naye paye tai jani jaja nokro thangai kaham krkai thangai tongnani bagai norokno orono hamjakma bai tai si bai ya ruoi orono mathagai ruo hambai phajai sini konverna no ojorawo hanya hai ojora no nanan bagai ang ya farir jago hambai phajingkai chung tabuk next thanai chini chirai rok phaji buskango moniagulo greetings Christmas ningai chung greeting khnaona chini Reverend Shukram Debormani bisingtike moniagulo gai chini solo resapnai chini buku khoroksa tongo boboti ar tongthung Miss Rosma Deborma KBPC choir abon yagulo taibo chini program tongo ang truk saithangana chini chirai busarok norok phaji sing yapa khorobui lamsaklain borokno borok taklai 2021 ni 8 bar kuthum thani
children fellowship borok ke jot ton dislike apply hanjak nai rok pade borok not naikol nai buma hai ke bu phasa botong phailei tongo borok naithokai pade oi ubo isisa usuluna danang no borok musapro pade panci pade nukjak phekya borok tabuklai chikon ke dang bairok borlaijak rignai chamati kalnaijak khorogok khumbarlaijak jeng aboni sekango chini electric department koyo yang ni metal kaisa sing yang i jongkha norok abono thik khaijai Krishna
masibing salgabayo aku kini singsawi mereka Bethlehem mo salgabayo Vishnu kulunani mereka Vishnu yasabani mereka Iko masibing salgabayo aku kini singsawi mereka Bethlehem mo salgabayo Vishnu kulunani mereka Vishnu yasabani mereka Vishnu kulunani mereka Vishnu yasabani mereka Ambai sini seribu sarok no kena engkai second winner rok sabo musyung gorda kena borok no jorar nai borok betiar ke fighting sini serai rok fighting ka jorawo जों fighting sajak mahai sini reverend sukram deborma sini komolong area wo nai tongnai motharok no sini pastor bo sarno payo payi Christmas nengai kok barasasa kai o panik nengi bo sanan bagi bono jorar wo moni yakulo ke sini ke bpc ko erok no mosamung renai boni yakulo no tai koroksa greetings to go Puilanan sini kadang kai do no kolomo. Tai hamai nama songo sini Christmas mani komdiro no boragano jora yang pernah bagai. Awal lagawa ang tini o jora kaham ni bising tai khalai sini komolong baptis pastor circle ni pilci cukup banik ter sengjamani Narai matom sini TVC ni General Secretary Reverend Ranto Swadalong. Taya bahanya tini orang paham macam panjai. Southern North Baptist Association ni Vice President. Tai President Association ni Secretary. Tai sini Southern North Baptist Association ni Joto pastor circle ni komiti ro orawa ang mugi phono komolong baptist pastor circle ni women's committee ro youth committee tai banai committee aba hagena sini o komolong baptist pastor circle ni koereng ngai rasam erobo tai joto phai majan na no wai se banyo o 19 Christmas bane manjak nai rong no Christmas ne hamjang matai si baya faro ang asuk jora ko na ha galak tamni bangke ane se ulo message nai tongo sini speaker ajoro ya farnai Amaga ang Christmas greetings. Nalani sekarang ang alaban cocktail beke ang poriwi, tini ang kita sa no kajian kong ang sirkanya. Ang alamak poriwi na alaman cocktail ingke. Johan kota makaham besap gasar berem kai. Sini ang elam apa so kisah suri ni sukhani kaitur sini bagilang nai subraji Kristo tai sang bagsa pal tompanya polagatar nono khak sangai kulomo tai suriwo
Apa nini jarai nini khairak mabai nini hamjak mabai sung tini suk jorao ba sung sani mawala hamya bemuk ni yang kate rewi aw bising coronavirus ni yang kate rewi nang tau suk jorao sung nangjak ko nono khulom nani suir nani bon bagai nono hambaya paro teba hambaya paro kai to nang sung jora ka ham rewi Christmas bani khlanya ni sebri tongmani bagai sini khumulung baptist pastor circle lengai apa nang tini 2 December chini 4 December jora nir mosung theka pandana kom thangi ta tul chol chop chde nei ya farma suir ma hamai ba jisu mai sano amen ang elamak pori nai jisu borong no tebai sa hai ni saka ang no o sungsani pohor anor thanai borok bo munau mai himlak pia thangnani pohor mannai sing sini Christmas baning ni thima bo sung nuka beni thaneo se langma tongo a langma no borong ni pohor ang o Christmas baning fil wachi suko ang abono jo tomanjana no Christmas greetings namo songo sini jisu jo toni no sungsan borong ni sini jisu ka kaitor amon bagenyo oro samani kai ang no o sungsani pohor ano thanai borok bo monau mai himla pia thangani pohor mannai sung obobai sung saimangka jisu no sini langmani pohor tai bono sung namo thangnai am bagai ang joto o Christmas bani ko phanyai painai phanlai rong no norong no o Christmas 2021 yang gai norong no greetings ya phanamo songo jisu no pohor ni lama tai a jisu no pohor boni bagai tini no ojarawo ang asuk sainyo a kaitani kokthang bising dikai norong no Christmas nengai ta Christmas baning nengai ang greetings ya pharai o kokba ka samani or mo thangai kaitor hamari khlaitong amen Belai hambai sini sarno, bo bini jorano namani bagi. Pajin ke semua jarawo cholo resapu kenawona sini mesirosma ke BPC choir bono jorano ruwa bono yagulo ke sini tai kroso greetings tongo bono bo sung jorana nai bono yagulo ke hain hai ke BPC choir group dance boro tiar tong thung mesirosma nono nini jorania nahar pajin nei koyo. Hello, check.
Hambai, kai ter lop jak thun. Belai korang ketui maknawi kai torno malapka bakha bisingo chini bukukno belai ke hamai marwo kai tor bono tai ba hamari klaitung paiding ke sung tai koroksa greetings knaona chini dikon hebol abel koloi Khumlung Baptist Pastoral Circle ni Vice President. Hambai sini convener no, ang greetings berana ni bagai Chongjaka Khumlung Baptist Circle ni ongoi. Puila ono ang hanya hai greetings berana musuo, ini ni sini inaugurator, abakai chief guest, sini Reverend Rantua Songa Dalong, General Secretary Tripura Baptist Christian Union, tai Haimanjak Haikia sini Southern North Baptist
association ni sini presiden tai vice presiden tai phai manjak phai sini sodornot ni ba SNBA ni secretary sini pastor tai joto ro circle ni sini pastor rok tai circle committee ni presiden tai sini circle committee ni Kumulong Baptist Pastor Circle committee ni ongoi sini presiden tongo secretary tong tai joto tai oro khagnang takuk tai bukuk song o melawo phainai tai bania thangnai painai joto no kok thai jabai kebu karja yati khlainai sini circle ni ongoi Kumulong Baptist Pastor Circle ni ongoi khakaham nongno yaparo sini beskango Christmas advance Christmas ni bagai nongno khakaham yaparo kaham itaklai Christmas klai mana ni bagai sa kaham tongna ni bagai sen kaitorno suriwo tai joto oro tini phainai bungni sakawo Jisu Kristo ni khairokma hamjangma tai khaksangma joto ni saka tongthun taklai seng o Christmas ni salo kaham khayei Christmas klai mana ni bagai tai joto hamya sitra sini sakni thangbaithun joto gebengmung soitani samung tai joto no ayuklok khlai khaksang marithun nei ang joto no wis khayo khaka hamya pharo circle ni ongoi ani sak ni ongoi asung nong situn joto no sing o mela naini rok tai mela kaham khai o saltham mela o norok phaidi salbrum brum masamung rasamung nai manai manai pai manai samung ri joto no manthogo haina hai obo saoino ang nongno kok narakha asegno hambai Hambai ke bonobo chini bani committee ningai bonobo hambai do pajing ke sengo jarawo chikaisa haina hai mosamung chini KBP square rokno jorarwo chini siklarok phaidi norok masa phaidi masai phonok di kaitorno loboi boni yagulo no sing kaitorno kokthai chini chief guest hai ke chini inaugurator tongo bono chung jarak nai chini circle ni koe rokno jorarwo norok phaidi Tabungo kaham chini o jisuni kothama kaham no chungle o sansaro pilai nani o sansaro pilai nani
saro kai tor ni ko bai bohor saro na yak bayag rom laye yak ribak sa sewa menak saro kai tor ni ko bai bohor saro na hai di ta khu song no ro achu ta tong di hai di bu khuk song no ro chui ta tong ni hai di ta khu song no ro achu ta tong di hai di bu khuk song no ro chui ta tong ni kai tor ni hani bag sang tangani bini ko thoma ka ham sing le pinani kai tor ni hani bag sang tangani bini ko thoma ka ham sing le pinani subraile na yo chini do khano hamari re nani bebak sum tok ni chung no fio gui chu khawat langani subraile na yo chini do khano hamari re nani bebak sum tok ni chung no fio gui chu khawat langani hai di ta khu song no ro achu ta tong di hai di bu khuk song no ro chui ta tong ni hai di ta khu song no ro achu ta tong di hai di bu khuk song no ro chui ta tong ni kai tor ni hani bag sang tangani bini ko thoma ka ham sing le pinani kai tor ni hani bag sang tangani bini ko thoma ka ham sing le pinani bini ko thoma ka ham sing le pinani bini ko thoma ka ham sing le pinani belai habai maro chini sikla rokno naithok ke borok masai phunok langkha जों borong bagi tei sase ya pakhrobi jamana फाइदि हिंके जों मजराव स्राबसा काइतोनि ककथाय खोनावनो जोंनि गेस्ट हायकेबा दिनै ओ 19 क्रिसमास बानिकनो चेंगै रिफाइनाय जोंनि सार रेभारेन्ड रान्ता सांगादारलं जेनेरेल सेक्रेटारि टिबिसिउ बनो मजरानो नाहारनानि बागै अबगो Hello. Sarik kaham. Poilau kaiton hambai maruo. Tei hambai maruo 19 Christmas banik 2021 committee. Tei joto leaders, Southern North Baptist Association leaders, the joto pastors,
tei joto phainai rok norok joto ni thani ani nukung ungoi tei Tripura Baptist Christian Union ungui rok joto ni thani Christmas chibai kok brok bai asuk nang sasinai tei ang Bangla bai kisa kok sanai narok ang bai kisa biar khaide প্রথম ঈশ্বরকে ধন্যবাদ দেই এইবার 19 ক্রিসমাস বানিক 2021 as a Khumulung pastoral circle organize করতে পারছি ঈশ্বরকে ধন্যবাদ দেই আর যারা অর্গানাইজিং কমিটি খুব পরিশ্রম করছেন এইবার আমরা এই 19 ক্রিসমাস বানিক ওনাদের পরিশ্রমের ফলেই আজকে আমরা সেই বাণিক আমরা করতে পারছি তাই তাদেরকে অশেষ এজ এ ত্রিপুরা বাপ্টিস্ট খ্রিস্টান ইউনিয়ন হয়েই তাদেরকে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই আর কমিটি ক্রিসমাস বাণিক কমিটি ইনোগ্রেশন করার জন্য এবং যীশু খ্রিস্টের কথা বলার জন্য টিবিসিউকে সময় দিয়েছেন সেই জায়গাতে টিবিসিউ হয়েই আমি এইখানে আপনাদের সামনে আছি সেই জন্য কমিটিদেরকে আমি অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই আপনাদের সেই ইনভিটেশনের জন্য আপনাদের কাছে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই আর 19 ক্রিসমাস বানিক আমাদের থিম মোটো যেটা নাকি খুব সুন্দর আমি জাস্ট কগ্রকেই আমার পড়তে ইচ্ছা বিনি স্থানীয় সে লংমা দঙ্গ ও লংমানো বড় রকনি পোহর জুহন এক অধ্যায় 4 ইংরাজি বাই The word was the source of life, and this life brought light to people. ঈশ্বর তার আপন বাক্য আমাদের সকলকে নতুন করে আশীর্বাদ করুন আসুন আমরা ঈশ্বরের কাছে ধন্যবাদ দিয়ে প্রার্থনা করি স্বর্গীয় পিতা the 19th Christmas বাণী 2021 খুমুলুং বাপ্টিস্ট পাস্টরাল সার্কেল অর্গানাইজ করতে পারছে এইবার আমাদের বিশ্বাস এটা তোমারই পরিকল্পনা তোমারই আশীর্বাদ তাই তোমার কাছে ধন্যবাদ করি আজকে রাত্রে তোমার বাক্য নিয়ে আমরা অল্প সময় ধ্যান করব প্রত্যেকের কাছে তুমি নতুন করে কথা বলো যেন আমরা বুঝতে পারি তোমার ওই উদ্দেশ্যটা কী এবং বিশেষ করে এই ক্রিসমাস বাণিকের উদ্দেশ্যটা কী যেন আমরা বুঝতে পারি এবং এই বাণিকের মাধ্যমে যেন আমরা জাগতিক আশীর্বাদ অ্যাজ ওয়েল এস স্পিরিচুয়াল আশীর্বাদ যেন আমরা পাই প্রত্যেককে নতুন করে তুমি কথা বলো এবং আশীর্বাদ দান করো এই ক্ষুদ্র প্রার্থনা ত্রাণকর্তা যীশু খ্রিস্টের নামে চাই আমেন আমাদের থিম বিষয়বস্তুতে আমরা দেখলাম যে তার মধ্যে জীবন ছিল এবং সেই জীবনেই ছিল মানুষের আলো এটা বাংলায় বলে বিনিখানি ও সে লংমা এই নিয়ে আমরা অল্প সময় ধ্যান করব যেই জায়গাতে কগ্রকের লাংমা জীবন ওইটাকে আমি আরেকটু পরিষ্কার করতে চাই যেইটা কগ্রকের লাংমা আমি বাংলায় এটাকে আরো জোর দিতে চাই সেই লাংমা সেই জীবনটা অনন্ত জীবন যেটা নাকি কোনো মৃত্যু নেই এটা চিরকাল সেই জীবন যীশু খ্রিস্টের আছে যারা যীশু খ্রিস্টের সঙ্গেই সেই জীবন আছে তারা আলোতেই আছে যাদের কাছে যীশু খ্রিস্টের জীবন আছে তাদের কাছেই আলো আছে
কিন্তু যাদের কাছে যীশু খ্রিস্টের সেই জীবন নেই, তাদের কাছে কোনো আলো নেই। সেই জন্য বাইবেলে লেখা আছে তারা অন্ধকারে আছে, অন্ধকার জীবনেই তারা আছে। তাই এইবারকার 19 ক্রিসমাস বাণী আমি বিশ্বাস করি যেন সবাই অনন্ত জীবন পায়। আমার বিশ্বাস সেইটাই আসল উদ্দেশ্য। তার সাথে সাথে জাগতিক দিক দিয়ে যেহেতু মেলা বেচা কেনা হবে, সেইটা আরেকটা দিক। তবে সেইটার চাইতে আরো গুরুত্বপূর্ণ, সেইটার চাইতে সবচেয়ে দরকার মানুষের কাছে সেই বেচা কেনা লাভ, এইটার চাইতে আরো গুরুত্বপূর্ণ, সবচেয়ে দরকার সেই অনন্ত জীবন। তাই খমলুং বাপ্তিস্ট পাস্টরাল সার্কেল এর চিন্তা ভাবনাকে আমি খুব সমর্থন করি যে লোকে যেন অনন্ত জীবন পায়। আমার বিশ্বাস আসল উদ্দেশ্যটা ওইটাই, এবং যীশু খ্রিস্টের আসল গোল, আসল উদ্দেশ্যটাও তাই। যারা মণ্ডলী, যারা যীশু খ্রিস্টকে বিশ্বাস করে, তাদের আসল উদ্দেশ্য এবং গোলটাই হচ্ছে লোকে যেন অনন্ত জীবন পায়। আজকে শুধু যারা খ্রিস্টান বা মণ্ডলী, তারা শুধু কেন অনন্ত জীবন পাবে, সবাই যেন সেই অনন্ত জীবন লোকে পায়। আমার বিশ্বাস এটাই আসল উদ্দেশ্য। সেই জন্য আজকে বলতে চাই, যারা যীশু খ্রিস্টকে পায়, যারা যীশু খ্রিস্টের কাছে আসে, যারা যীশু খ্রিস্টের সঙ্গে চলে, যারা যীশু খ্রিস্টকে বিশ্বাস করে, তাদের কাছে অনন্ত জীবন আছে। সেই লাংমা, সেই অনন্ত জীবনটা আছে। সেই জন্য সকলেই যেন সেই লাংমা, সেই জীবনটা পায়। সেইখানে আর মৃত্যু নেই। যীশু খ্রিস্টের সঙ্গে চিরকাল আমরা থাকব। তারপরে আমি আরো মেনশন করতে চাই, যীশু খ্রিস্টের কাছে কোনো জাতপাত নেই, কোনো বর্ণ নেই, সেইখানে কোনো জাতপাতের নেই, সেইখানে কোনো ভেদাভেদ বা শিক্ষিত অশিক্ষিত, ধনী গরিব, লাল কালো রং, তার কাছে কিচ্ছু নেই। যীশু খ্রিস্টের কাছে এক। তাই আজকে আমি বলতে চাই, যীশু খ্রিস্টের কাছে আসলে, তাকে বিশ্বাস করলে, তার কাছে কোনো সেই জাতপাতের প্রশ্ন ওঠে না। তাদের কাছেই সে অনন্ত জীবন দিতে চায়, এবং আমরা যেন সেই অনন্ত জীবনটা পাই এবং চিরকাল যীশু খ্রিস্টের সঙ্গে যেন আমরা থাকি। এইটাই আসল উদ্দেশ্য এবং এইটাই কাম্য। আর সেকেন্ডলি, যারা যীশু খ্রিস্টের জীবন আছে বা সেই অনন্ত জীবন আছে, তারা আলোতেই আছে, তাদের কাছে অন্ধকার নেই, তাদের কাছে যীশু খ্রিস্টের আলো আছে। লোকে যেন সেই যীশু খ্রিস্টের আলোটা দেখতে পায় আমাদের মধ্য হয়েই। যদি কেউ নিজেকে ডিমান্ড করে আমার কাছে লাংমা আছে, কিন্তু যদি লোকে আমার কাছে আলো দেখতে না পায়, আমি নিজে ডিমান্ড করলেও সেটা কোনো লাভ হবে না। কেননা যাদের কাছে যীশু খ্রিস্টের দান করা অনন্ত জীবন আছে, তাদের কাছে অবশ্যই সেই আলো থাকবেই, সেই আলো থাকবেই। কিন্তু যীশু খ্রিস্টের সঙ্গে কানেকশন যদি না থাকে, তাহলে সেই আলো জ্বলবে না। সেই জন্য যাদের যীশু খ্রিস্টের সঙ্গে কানেক্টেড, তাদের কাছে আলো আছে। ইলেকট্রিক যদি কোনো কানেকশন না করে ট্রান্সফরমারের সঙ্গে, সেইখানে কোনো আলো থাকে না। যখন ট্রান্সফরমারের সঙ্গে আমরা কানেক্ট করি, তখন সেই ইলেকট্রিক বাল্ব, টিউব, ওইসবগুলো জ্বলে অন্ধকারের মধ্যে। সেই জন্য যাদের যীশু খ্রিস্টের সঙ্গে কানেকশন আছে, তাদের কাছে অবশ্যই আলো আছে, এবং সেই আলো লোকে দেখতে পায়
এবং সেই আলুতেই যীশু খ্রিস্টের চেহারা আছে। তাই আমরা যেন সেই আলুতেই থাকি, সেই আলুতেই চলি, সেই আলুতেই অন্ধকারটাকে যেন আলোকিত করে, সেইটাই যীশু খ্রিস্টের উদ্দেশ্য। তাই আজকে আমি বলি, যীশু খ্রিস্ট হচ্ছে জগতের আলু। যারা আলুতে আছে তাদের কাছে পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন, তাদের কাছে নম্রতা, তাদের কাছে সত্যতা, সেই সবগুলা আছে। সেই জন্য আমরা বুঝতে পারি যে তার কথাবার্তা, তার চালচলন, যেইভাবে সে ব্যবহার করে, দেখা যায় যে এত ভালো, এত সুন্দর। তাহলে নিশ্চয়ই তার কাছে আলু আছে, তাহলে নিশ্চয়ই সেই আলুতেই যিশু আছে। লোকে দেখতে পাবে এবং সেই আলু দেখেই লোকে যিশুতে আরো আসবে, কেননা সেইখানেই আলু, সেইখানেই জীবন আছে। তাই এইবারকার ক্রিসমাস মেলা বাণিক যেন আমরা সবাই অনন্ত জীবন পাই এবং সেই অনন্ত জীবনের মধ্যে যেই আলু আছে সেই আলুতেই যেন আমরা থাকি। যারা আলুতে থাকে তাদের ব্যবহার, কথাবার্তা, তাদের চালচলন সম্পূর্ণ অন্ধকারের সঙ্গে আলাদা। যারা অন্ধকারের মধ্যে থাকে তারা আলোকে ভয় পায়, তারা আলোকে ঘৃণা করে, আলোকে পছন্দ করে না। কেননা অন্ধকারের মধ্যে যদি আলো থাকে তাহলে খারাপ, যেটা নাকি ঈশ্বরের চোখে গ্রহণযোগ্য না, ওই সবগুলা দেখা যায়। সেই জন্য অন্ধকারের লোক আলোকে ভয় করে, অথবা অন্ধকারে যারা বসবাস করে তারা আলোকে ঘৃণা করে বা আলোকে পছন্দ করে না। কিন্তু যারা আলোতে আছে, আলোতে বসবাস করে, অন্ধকারকে তারা আলো দিতে চায়, অন্ধকারকে তারা সুন্দর পথে, সুন্দর রাস্তাতে নিয়ে যাইতে চায়। শেষে আমি এটাই বলতে চাই, যারা অলরেডি যীশু খ্রিস্টের লাংমা আছে, আমাদের কর্তব্য, আমাদের উদ্দেশ্য লোকে যেন আলোতে থাকে, লোকে যেন আলোতে থাকে, লোকে যেন সেই লাংমাটা পায়, এই ইচ্ছাটা আমাদের অবশ্যই থাকা দরকার। সেই জন্য বাইবেলে লেখা আছে একমাত্র যীশু খ্রিস্টের কাছেই সেই লাংমা আছে, আর কোনো জায়গাতে নেই। তাই আসুন আমরা যিশুতেই থাকি, শুধু থাকি এটাই শেষ নয়, তার সঙ্গে যেন কানেকশনটা খুব স্ট্রং হয়। যীশু খ্রিস্টের সঙ্গে সেই কানেকশনটা যেন কোনো ঝড় বৃষ্টি বাদলে অভাবে সেইটাকে ধ্বংস করতে না পারে, সেইটাকে নষ্ট করতে না পারে। সেই জন্য যীশু খ্রিস্টের সঙ্গে সেই কানেকশনটা যেন খুব স্ট্রং থাকে। এই জগতে, এই পৃথিবীতে অনেক ঝামেলা, অনেক অসুবিধা, অনেক কিছু ঘটে, যেটা আমরা চাই না সেইগুলোও ঘটে। এখানে অনেক দুঃখ, যন্ত্রণা, কষ্ট আছে। তবে যীশু খ্রিস্টের সঙ্গে আমাদের কানেকশনটা যেন কেউ নষ্ট করতে যেন না পারে, এমনভাবে কানেকশনটা থাকা দরকার। সেই জন্য আমাদের যীশু খ্রিস্টের কাছে প্রার্থনা করা দরকার যেন আমাদের কানেকশনটা সুন্দর থাকে এবং আলো যেন সুন্দর দেয়। তাহলে লোকে বুঝবে, জানবে যে তাদের কাছে যীশু খ্রিস্টের দেওয়া সেই লাংমাটা আছে। আমরা যেন খুব নিজের স্বার্থপর না হই, যারা অলরেডি হয়তো ক্লাইনাইরক, আমি জাস্ট বলতে চাই, আমাদের কাছে যেন এত সেলফিশ মাইন্ড যেন না থাকে, অন্যরাও যেন পায়, আমাদের যা আছে অন্যরাও যেন পায়। আপনার কাছে যদি সেই লাংমাটা থাকে, অন্যদের কাছে যেন থাকে।
আপনার কাছে সেই যীশু খ্রিস্টের আলোটা থাকে এবং আলোকিত হয়, অন্যদের কাছেও যেন সেই আলোটা থাকে এবং আলোকিত হয়। সেই ধরনের মন বড়, সেই ধরনের ইচ্ছাটা আমাদের অবশ্যই থাকা দরকার। তাহলে আমি মনে করি যীশু খ্রিস্ট আপনাকে আমাকে সকলকে অনেক অনেক ওয়েলকাম করবে। যখন যীশু খ্রিস্টের সঙ্গে আমরা দেখা করব, আমি বিশ্বাস করি, ওয়েল ডান মাই সার্ভেন্ট, ওয়েল ডান মাই সার্ভেন্ট, তুমি ভালো কাজ করছো জীবিত থাকতে, শুধু নিজের জন্য চিন্তা করেনি, অন্যদের জন্য এত চিন্তা, এত ইচ্ছা, এত টান। ওয়েল ডান মাই সন, ওয়েল ডান মাই ডটার, ওয়েল ডান মাই সার্ভেন্ট, ইউ হ্যাভ ডান গুড জব, ওয়েলকাম, আই ওয়েলকাম ইউ। আমার বিশ্বাস যিশু আপনাকে আমাকে বলবে। আমরা কি এই ওয়েলকামটা শুনতে চাই না? আমরা কি এই ওয়েলকামটা পাইতে চাই না? আমার বিশ্বাস অবশ্যই। সেই জন্য আমরা যেন ওই ধরনের চিন্তা নিয়েই সেই লাংমাটা অন্যরাও যেন পায়, সেই প্রহরটা অন্যদের কাছেও যেন আসছে। সেই জন্য যীশু খ্রিস্টের সঙ্গে আমাদের কানেকশনটা যেন স্ট্রং থাকে। এই বাণিক এর মাধ্যমেই যেন যীশু খ্রিস্টের রাজ্য যেন অনেক অনেক বৃদ্ধি হয়, যীশু খ্রিস্টের নাম যেন গৌরব হয় এবং লোকে যেন আলোতেই চলে। সেইটাই বাইবেলের শিক্ষা। আমরা শুধু নিজের জন্য আমরা চিন্তা করব না, যীশু খ্রিস্ট অন্যদের জন্য 100% তার টান আছে, সে চিন্তা করে, এমনকি নিজের জীবন পর্যন্ত দান করছে। নিজেকে ডবল জিরো করেই অন্যরা যেন হিরো হয়, অন্যদের যেন লাভ হয়, নিজেকে ক্ষতি স্বীকার করেই অন্যদেরকে লাভ পেয়ে দেয়। এইটাই হচ্ছে যীশু খ্রিস্টের চরিত্র। এইটাই হচ্ছে যারা যীশু খ্রিস্টের লাংমা পেয়েই থাকে। এই ধরনের চরিত্র, এই ধরনের ব্যবহার, এই ধরনের চিন্তা, এই ধরনের ইচ্ছা, সেইটাই আমাদেরও থাকা দরকার। সবাই যেন সেই লাংমাটা পায়। ঈশ্বর তার আপন বাক্য, যারা এখনো সেই লাংমা অনন্ত জীবন পায় নাই, তারা সবাই যেন পায়। যারা যেন আলুতে এখনো আসেনি বা আলুতে নেই বা আলুতে হাঁটেনি, তারাও যেন আলুতে আসে, আলুতে হাঁটে, আলুতেই থাকে। ঈশ্বর তার আপন বাক্য এই ক্রিসমাস বাণিক 2021 ক্রিসমাস সেলিব্রেশনে সকলকে যেন সেই নতুন আশীর্বাদ ঈশ্বর আমাদেরকে দান করে। এটি বলে আমি শেষ করছি। সকলের কাছে বেলায় বেলায় হামবাই। থ্যাংক ইউ। belai hambai marwa sini sarno bobini jorawo kaitore koktaino bo saikhnare mane bagi sini inauguration service tabuk obo paina bukarno thangsinai tamoke orono saklai renan musugo obo paikhankana sini cultural and variety shows tongo aboni bagai jeng tiar tonglaina aro engkorongnai Mr. Rothin Deborma, Putamara Baptisters, Miss Suari Deborma, Kumlung Baptisters, aro short message narangai tongo, Professor Manik SNBA, okay, group song Gongaram, Langma Dolakupra, Solo KBP Square, Joy Gobind Baptisters, Galilee Baptisters, group dance tongo, Kumlung Baptisters, Kotamara Baptisters, Kaksama Baptisters, Dosram Baptisters, Single dance tongo Sisima Awar, Bordoman Thakur, Tike Tike, Short Skit, Moishingor, Bible Quiz, Bani Committee, Bible Quiz, Chung Klaimanai, Sport Prize Rezagnai, Gabotike, Paitago, Chine announcement Roknanai, Closing Prayer Tongo, Dikon Sasindero Deborma, Bo Sisima Awar ne. Next sesono, sini table marwai tongo, borokno jeng sini mong naharnai, ketabuk sukjarawa jeng obono mothakna bekhang thanglayane,
closing prayer bagi sing Dikon Ranjit Presiden bono jorana ya faro. Hajake sing sini General Secretary sini kaito ni kok tu buka boni aka kaito ni kok thero plus sing o banigo khaneiro norok obno khanai thangka tai muju khlaiei norok kaito ni kok no sob somonyo muju khai tongodi sini motangjak ni kok thero no sing motangjak ni bagai kaito ni kok thai sing nango o pohor ni kok no sing noko thangai bo muju khaiei sing tongna bagai norok no khabai khubai kobogo haje sing paithak o immigration program sing close khaiei rena ni bagai ang suriwi obno mothagir nai suri nai kaito no sing khulumya pharo tamni hingke omo baike 19 bar Christmas banik 2001 taklai bo haina hai singno o banik no nang rekha tamni ke sangsar gnangai corona virus bai bororok bemu khamya bai manjagai thei tongbayo abuni logiwo tabu khaino hai bororok no hamjak mani bising teike o bemuk no norei nang sungno sababik jora kaham ramani bagai nono hambairu tai abuni bisingo sing tini Khumlung Baptist Pastoral Circle lingai tini o banigo sini narwai okra engai o banigno songsai refanyai sini Tirpura Baptist Christian Union ni sini General Secretary boni bising tike seng nini kothma kaham motangjak nani kok seng khnalaika o kok rogno seng khawasuoi motangjak nani bagai kaham wan sukmung nang reklai tondi o banik tinini simi khna tai soni jora nang subadi Tejuli, tai kaham kerengke bani, pai mana ni bagai, neng se phola bagai, suno suai tejului, nini hamari bagai, khopaji. Tai bu ya pharo kaitor, o zorawo, tini oro, bani ya khainirok, o amsanya sini takuk tai bukurok, halnai tai panyai, kaisa tai kaisa hamzak layai, getha layai o banik ni bising tekei, seng bayap sari, nini bising tei getha lai, hamzak lai tongmana ni bagaibo, neng phanredi, neng subadi, nini hamari bikei, o tong kesang ni boyar neng sip sare ledi tai abuni legiwo mela paya sak pointo nini phola baike neng sabaite juloi neng hamari khaitondi tinini simi shonibar jora nini hamare bai neng khop di hnai sublai jisu nini mungbai si yaphare suri shano Amen.
Hello. Sini inauguration service orang matang zakha. Next session ni bagai sini anchor tiar sini volunteer so orang ni sofa kita lang. Sanja kaham joto nono. Sanja kaham. December talo ya piri sekeno Christmas ni boyar sipmani jora hone chung joto no sawi mano. Hamjangma khairokma nakarma khaksakma tongthokma te langma renai ni boyar sikma jora. Aboni bagay no o jorawo chini pandano nai tongnai te chini khorang no khna hori tongnai jo to takhok te bukhuk songno chini subrai Jisu Kristo ni mongbai
Kakupur Hamzangma Te Chibaya Paro. Tei Painai Kapangni Taku, Tei Bukuk Somno, O Chichiku, Hayakeba 19 Christmas Banigo Lamson. Luazinai Eba, organized by Kumulung Baptist Pastoral Circle, Southern North Baptist Association, TBCU. Sini Panda, Kok Botoma Angka, Johon chapter 1 ni, verse 4 non Naharjaka, Aro Aba Haike Sijak Tongo, Bini Thanigo se Langma Tongo, O Langma no Borogromni Pohor. उसी में जीवन था और वो जीवन ही दुनिया के लोगों के लिए प्रकाश था यूहन्ना 1:4 Tebo chini kai tono hambai maruo, singsar mol hamia, urumuru ungma jorapano, chini kai tor chubai tongma bai, sing bini mungai khas rangai, tong thoknani joraka ham manai tongma bagai. Hambai maruo bani komiti rongnobo jungno o pandawo sep kaham rumani bagai. Pandano kom thengna bagai inrok ni logi, tonggo ang, Rothin de Borma Kutamara Baptist Church, KBPC SNBA. Ani logi wo tongo, Ang Swari Deborma Kumulung Baptist Church KBPC SNBA. Hambai, sing sini mung bebak na korok de laikha. Tai norok sini logiu tongon bagai belai ke hambai. Engkau hangkai sing pandano dati kelai ceng lai thang lai nai tam ni bagai hangkai sini jora sing belai no degai thang lai kya. Hai ni bagai sing jot to mansak dati ke pai ni bagai sini khasik lai nai je khasik mansak. Hangkai sing bebak ceng na sekang sini tini ni panda butang sing taisha mutu klai ripiran. Tini ni panda butang go haike tongo group song go tongo Bongaram Baptist Church, Langma Baptist Church, Dulakupra Baptist Church. Chinio pandang kha dal bidal phunok mong musamong rusap mong te thungnok busa abo hairobo chung nai manai mutu khlari nani mo chungo te bo chini Saisung Khe Rusap Mao Tongo KBPC Khor John Gubin Baptist Church Te Galilee Baptist Church. Group denso tongo Kumulong Baptist Church, Kutamara Baptist Church, Khaksangma Baptist Church, Dosram Baptist Church, Te Gongaram Baptist Church. Barasake Chini Bishingo Kok Narana Chini Star Pro Pastor Manik Deborma SNBA. Saisung Khe Musawi Punuk Nai Tongo Chishima Awar Baptist Church, Bordhaman Thakur Baptist Church, TK Baptist Church. TK Hinke Chung Totono Sawi Mano Temuk Thang Tisa Kupur Baptist Church. Te Bo Chung Nai Manai Barasake Thungnok Thungi Punuk Nai Ebake Sot Skit Te Hayakeba Natok Busa Hinke Chung Jotono Kahamke Bujuo Abo Hinke Muchingor Baptist Church. Te Amuni Logi wo Tongai Tinini Bible quiz abo hangkang kai sini bani committee rok borok organize khainai ba naikol nai hangkang kai paitha go sini announcement sini convener tai closing prayer dikon Sosindro Deborma chisima our Baptist Church ni bising tei sing pandano kholok mani phaching thanglai nai phaidi hangkang kai sing beba khwaina ni sikang sing kai tono belai ke mutu khwaina nango bini thani se bebak ni phang tongmani bagai sing Suri ma baiki se sing cheng la nai hai ni bagai ang koi nai sini pastor Somendro to tong sini pastor Somendro kangkai bono yango stage of phaine ni bagai sing koyo bini suri ma ni bising tei sing pandano buskang utlang lainnya Joto Saklaizang Musanani Bagay Resabnani Bagay Tia Tongani Bagay Koizao Norok Chini Yango backstage of Pai Langla Tong Paidi Te Tia Tong Paidi Jugali Tong Paidi Surinai Kozuko Tongai Simena Fokaijon Tino Sarik Sandazaro Nono Blagina Hambayafro Sung bulai kena tong tongo di ini salo, obah kena sini kumulong baptis
pastoral circle dengan sini tiba 19 Christmas banik nungsuno tinin bisingo nung sengireka tapi mengenai kait itu adalah sudah seng nini kau ketang kamar yang gula seng hai tabu sini tong tumal sini samung tai lomung panos seng thalai dai kait itu seberaya pro tino panos nung pula tung macam joraton di tai orang tongai shot torong nung hamber kait di obahin seberai seng bebagno nini bisitikai seng kesang kai seng joton sak solai dino melano seng kaham ke mosok manati kai jo nung subari bebago ya forai shirma samba jisu nini mung bajisano amen hambai sini sarno jeng pojo klaine ro hunke jesapana samong klaiken ge jeng banik ungthun jesapana klaithun musathun tongthokthun lob laithun jeng kaito no ya phari ro bebang no aboni bagai ojora obo jeng jini musamong rusamong te kubang ma thungnuk ro klainani thangnani sikang jeng kaito no surimani bisingtei ojora no ya pharo jeng nailainai tabuk ojora wo Gonggaram Baptist Church ni Ingrid Group song sung borok no puila zora ya pharnai borok ni group song bai no sung sini o dinini cultural tai dal bidal phunuk mungno sung chengmani phasing thanglainai ang haino hai koina mu jonggo je oro bumung saklai jangmani mothani borok rok jo to norok yang stage phasing oge phayei sungno rok ni confirmation ro phaidi bahai norok participate khainai khlayada teibo koyo norok joto manchak da tiket tiarengai orok kanabo phainani bagai kai sung Gonggaram Baptist Pastoral Gonggaram Baptist Church ni group song ni ulo sung Khumulong Baptist Church ni group dance nobo tiar tongani bagai koyo Joraya Phari Desago Gonggaram Baptist Church Rono.
Hambai chini Gongaram Baptist Church ni bukhuk songno jungno kaito no loboi de samani bisinte chini kaito ni kok therok tebo jungno muito khlaide reman bagai hambai kaito norongo tebo swadathon noroni khorango nang mani bagai baba sawo hasingo basaka sinu osese bible sini narwai ko sini nograi tobo doglo sini renai rot ini sini o pani no nanya ni bagai program mansakna ni bagai paisu peja sini Mr. Sohel Deporma, Honorable Executive Member PPAATC, buat semua bangsa orang Paiso peja. Awak bagai sarno, sini volunteer suatu koyo, bono cetung na bagai. Sini sarno belai ke hampe marwa, boni tadi wajib tangka, bono kau baka, sini bani ko manjak peja. Ini puilah di salon, bo pai manjak peja. Belai ke khatugo tong thogo boro hai boro jeng tini ni saloman mane bagai gai jeng bono mungsari manya paro sini bani engai bani komiti engai muito ni mukumu sak ya priyo aku sumabai sini asa so sing japa karolane sini sana bagai belai hambai marwa sarno tegise koyo Christmas ngai usah kuis lai bagai lokoro Bulan no, jodoh no belak sanja kaha, deh ketang kaitor no pemple hambai, tini ozoro jeng jodoh no kaitor ni pun ketang bisinte, jeng kutum lain jodoh mana bagai, jeng tini bulan no jeng pandai luar jeng lain no belak sang ma deh hambai aparo, tini bang ni asa hamjam bai tini ano ringgai norok bai orang malainya jodoh mana bagai, jeng Nugi man ka sejak tamo 19 years singha jini Christmas ban lele mani oma hakin obes ko jarabo Kristo jini Kristo ta ke buhusong jini kai to bung ka tharba hakin ka ham kan kai sa ka ham tong ka kha ka ham tong mana bu dei haino hai at Christmas ni sal te bisi din kari kha jeng jotono khatu khal sake nas laija ama hakin tabo bes ka gobo jotono ka ham kan tong gai Christmas ni salno palai mana matu, tapi tini bani ko painai bani ni palna painai painai cinco, to kak ham lu korong no, bulan siang paithak zero bani ham kerja ai mana matu, tapi hai no hai, jotono no Christmas ni kak ham, tapi ham sama kubulung, tapi kubulung tapi jiwa, hambai. Hambai sarno jeng belanya tong thoka nang chini logi phai jeng bai chini pandawa mansa phaiban bagai kaito no hamari khlaithun te kaham kurung toni thun biskang ni shalabo nang jeng bai manjang phaimana ni bagai gangkai phaidi se tabo ko jorano samani bai jeng lai pinai hayo hai sini kumulung baptist pastor kumulung baptist church di bising tei aboni ulo tiar tangga ni bagai angkoinai sini solo song Galilee Baptist Church ni tei aboni ulo tiar tangga ni bagai koinai single dance Bordomon Thakur Baptist Church ni tako bukuk songno haidi hingkai sing tabu sini Kumulung Baptist Church ni bagai yapa kharabai sing lam songlai no borok no hambai sora borok no yapari desago
Iko nasigi salka bayo atu diri sin sawi kaita Bethlehem ni buwan ako salka bagi kondena Jishuno kulungan ni peleka Jishuno yasana ni peleka Iko nasigi salka bayo atu diri sin sawi kaita Bethlehem ni buwan ako salka bagi kondena Jishuno kulungan ni peleka Jishuno yasana ni peleka Sukha sakha swari no ho Baitwa bin sanayo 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 Bini bungi manuel Bono kama kama gaito Bini bungi manuel Bono kama kama gaito Iko nasiting salka bayo aku diri sin sawi kaita Bethlehem ni buwan ako salka bagi kondena Jishuno kulungan ni peleka Jishuno yasana ni peleka Iko nasiting salka bayo aku diri sin sawi kaita Bethlehem ni buwan ako salka bagi kondena Jishuno kulungan ni peleka Jishuno yasana ni peleka Hai bayi semua lopsawi sabayana Sini sudah jisno lopsawi masalayana Hai bayi semua lopsawi agolayana Ini hai masalah di semua sempalayana Ozadu tong tong manisa Ozadu tong manisa Ozadu tong tong manisa Ozadu tong manisa Iko nasibing salga bayo aku diri sin sawi mereka Bethlehem ni buwan ako salga bagi kondena Jishuno kulungan ni peleka Jishuno yasana ni peleka Iko nasibing salga bayo aku diri sin sawi mereka Bethlehem ni buwan ako salga bagi kondena Jishuno kulungan ni peleka Jishuno yasana ni peleka Jishuno kulungan ni peleka Jishuno yasana ni peleka Mai thong sắc bay liệt à Ya phật ta biết khôn lời ya hằng cái Ya phật đi sắp phòn cái khôn lời ăn cái vậy sao Ang 1, 2, 3 gang cái phòn cái đó cái sắp phòn tông này cái nào đó thì mày được say phai mày được say à 1, 2, 3 beri rong sih mày say phai boleh Khomulung ni sikli rong rong balai ke hambai orok Asik naik thau ke musawi sini bus kau kelang mani bagai. Ang ke naik thau jam mana amno balai. Siklaya. Oboro joto na kaisa tei borong ni churai botongo. Aku sikli bang sih tong mulase. Nakar dia tu bebas sih
kaijak mamangsibu pusa kana mangsibu. Cini panda painai rongno neng ulta klai nai message doi jangka sikla kaijak rongno se sikla rok senamoi. Nakar di ayake borok kaijak sibu do pusa botong baiku. Gangkai aro nakar sa sini ang gangkai singli do hunto ku puila bo gangkai. Phaidi gangkai sing tabu hai no hai sing naimani pasing thanglai nai sini solo sini solo suno tabu sabai kunaranai sini Galilee Baptist Church ni sini tago suno joraranai boroki solo ni bagai abuni ulo tiar tona ni bagai koinai Bordomang Thakur Baptist Church tei borokli ulo tiar tona ni bagai koinai group song ni bagai Langma Baptist Church. Jora no ya pari rezago.
kaito lob zakto ni samung bai chini poito khlaine rok ke elam box tawo norok som hai andi hinei angobuno mutuman kho zarawo chini bukhok bo saijong no haipono kebang ma borong ni bisingo bo som nangmani haige kelangai thangka ban bagai kaito no tebo hamari khlaidon ni langmawo ni khorango phaidi seng chini next nailai musamung saijong khlai musamung Borderman Thakur Baptist Church roni bisingtui te abon yagulo chini bisingo bara sake kaito ni kokno sawi khnarinai eba kok narangnai chini sar Pastor Manik no joraranai Borderman Thakur no jorar jago sana bagai chini thina o sansaro kai tor no busuk sena sana bagai chini thina kai tor no kare chini te kebo kare kotor farırıngo dofa bay dofa kethaya hakanango kaitor cycle amma kobro nangui no tongkha elembago cycle amma bebag tongkha kaitor ni hafainai sangwai tongkha sangwai faika sana bagai
चिनी थिना ओ संसारो काय तोर्नु बसुसेना हमसना बग चिनी थिना काय तोर्नु करे जीते के वो करे Kamay manugo Kay top cycle lang makobro Nangri no tongka Lelek bago cycle lang ma Bebag ang tongka Kay toni hafay nani Sambaway tongka Sambaway fay ka Sincero Sincero Biatay birman sini Nuhurya Num sawabo Naharay katsanari Oh sincero Kay torno bususena Hamsana Bagay chini thina O sincero Kay torno bususena Hamsana Bagay chini thina Kay torno kare chini te kebo kare Ya pakharap layan ang bini bagay sa jotono Balay ke hambay sini bukukno sini Bordoma Thakur Baptist Church sini bukukno Boasek naik thotol ke sini busukko musai kelangman ni bagai bini musamung ni bising tui kaitor ei bo lobjakum kengkang kai haidi seng sabuk cikon sa message seng kenalayana sini Sar Manik Deborma bini ulo ang tiar tama ni bagai koinai grup song ni bagai Langma Baptist Church Tei aboni ulo tiar tongna ni bagai koinai Kutamara Baptist Church ni group dance ni bagai askuno hambai kai ang ojora mo sini skorno si ojora no ang sini sarno jora ya pharo bini chikon sa message ni bagai Jotonono hainu hai sharikaham
Jotonono hanyo hai sari kaham. Haji sing asuk mabo balokha asuk jagrong nang nukha jisa jaga phano tongtheng haji sing kisa basalayana. Sing kisa basalayana basawoi tini ni sini tim tongmano sing sini khubbai baksake salayana ang poriwana norok ani klogo rektardi bini thaniwase langma tongo o langmano bororokni poho kisa solina kaito hambai ronono sari kesang jorawo jottono kaham kereng khetini oro thumma bai nono hambai ro oro kerengjak jotto samgo tongnai rokno hamari khadi tai oro tini sarigo seng nono se eringo Jishu nang krusaka thuyei sini bagai langmar mabai tini o seng oro tongoi mano abo bai nono tini sini buku bai han bai te sini bebak tongo bai seng nono lob sawi hambai ro o 2021 ni sini banik ni bisingtei nang borijak thang hnai seng musungbo oro tongnai jotto nini pusarong ni sakawo hamari lukhaji kethar phola jottono subadi jotto bukha kaham tongmanate muthangnai Jishu nim mungbaisa amen asok baisiri tinibo sasingbo saithanga barasa hanai ang barasano tini sal sanai busuk baraka saimanang tini naiwana phaje seng tinibo o thimno samani ukologo kaisa Bible parsno ang norni bagai tubjak tongo obongkha nokmung 118 ni paisno nok tangnai rok samung sukya hnai khibiwi rumani holongthai abono ungphaikha nok busuni holongthai angkhani hai porifiro nok tangnai rok samung sukya hnai khibiwi rumani holongthai abono ungphaikha nok busuni holongthai elembani kok thayingkha yaphangni simino gethang hingjago yaphangni simino oroni kok thaisa laisa greichei thung buprawi nangai phayo obo Christian rok simi okno saya tabuk sini o hayungo jottoni sinai nunai hnei scientific theory no je naikolo je yakri setongnai rok ni bisingo NASA kaisa belai bumungana o NASA bo sathang borongni NASA ni hoite borok research khai borok sawo Bible ni kok thairok bunyo nangi tongbayu aboni bagai tiniwa angnor ni bagai lob mung 118 ni bai nok tangnai rok samung sukya hnei khibiwi rumani holongthai abonong thaja nok busuni holongthai o kok ubui obo busuk joranang semogono tini isi sake wan soblayana pulyauno oroseng naikhenugo nok tangnai sani kok jeng jotono nok tanglayo tabuk yaksi yagra bebak bokhangna sinaikhe joto building construction kami building construction te kamiyung sini town logo bahanyo building construction pia building construction eba seng nok tangphano bonok bobotekhe tangnai abo tangnai sani khaniwo se nok khami khaniwo bobusuk nok rakhe tangnai abo tangnai sani khaniwo jeng tumung tabung naharinyai khe rang gonang rok nok tangmani Mukesh Ambani ni nok tangmani busuk jani Richter scale bini je magnitude tongmani jesek bangla motor phaise bini anok bayasa atike bo tangjak bin nok oro aboni bagni sanam sungo nok tangnai sa eba nok bagra bahake nok tangnai abo bini thanisi nok bela na thok phanyai nok krak khre tangnai eba khe krak jakhre tangnai bini thaniwase oro nok tangnai sa ni samani ke je society ni okra sakra rok kha society no tangnai rok
wanjai kok bai kahma khe hino bono somas proti society no naikoli tijul nai ro okra sakra ro borok kha nok tangnai hai nok gobang ma tongtei community to phabo gobang ma tongo sini Indian hawo sini o India wo gobang ma state tongma wo gobang ma community tongo sini Bharat Sarkar ni nahar mungke joto community no kaham thung like standard borok manthung samung nungmung bial kriyen thung o hawo hamkrani boyar shikthung rangrini halok kahamung thung obono sini kotor minister ko nala na jawo hano bahai ke kaham khainai bahai ke phuarnai develop bahai khainai abono nala na yo obono no sawo nok tangnai rok ni samani bahai ke ko community no bahai ke nung snamuti sanai abong kha a community ni je tui phang tongnai ro leader tongnai ro tini oro humulung Baptist Pastoral Circle by Luajijak kaisa bani o bani ko songsanai ro hanyo kaisa boro o community ni kaisa tui phang eba lama tujul nai ro lama phunugui tunyai ro borok bokti khe borok ni community no santi sanai bhai ke borok ni to phano santi sanai borok ni ya phawse nini nok no bhai samnai nini ya phawo Indian hano bhai ke samnai Indian ni leader ni khani America hano bhai samnai America ni leader ni khani ani kami no bhai samnai ani kami ni leader ni khani ani community no bhai samnai ani community ni leader ni khani जों तुमुं नासिनायखे आमेरिका हाबो सालसा इंडिया नि साइसे बरक उसुजाक दंमानि सिन इंडिया बेलाय से डेभलप होगा हिंदू सभ्यतानि सिनि जों गोरोङै नायफैखे इंडिया बेलाय डेभलप से वेस्टार्न कान्ट्रि बो कि छुकरिखौ सिन इंडिया हाबो आफरबो बेलाय गोबां मा मानै दङ देशजों सिगांजाकसे आबनि बागै फिया फात साखे बाहायकेबो o hawo ebo western country wo America kai ha kaisa bo phatsa ke basai ma rangri tui te bebak bokhakti nasinai ke borok ni sini sache sa ham sini government bo hanyo sung sa jogni tongo bahai ke kaham khai mano hanai piaro pok phaisa hikai sasing sama hai nok tangnai ro samung nangya hanai khibir mani amonong phaja nok usuni holong khai the stone that the builders rejected has become the chief cornerstone. Nok tangnai saro, somas potiro, society ni leader ro, nok kaham ke tangna bagai stone kaham nango. Je building tangnai rasaiman boro. Chief stone kaham, payi nok tangke nok borag wago. Oboni bagai nyo oro sawo, nok tangnai ro. Samung nanya hne khibir mani kaisa stone tongo abo corner stone eba nok usuni holong thai jottoni nok bisana bagi nangkong mani kha corner stone o corner stone kahamke ni nok bo bebaktinyo kahamang sina o corner stone pia noroi paija kha hisa America ni first president George Washington bos hawo no Christ no America bini kok saja tongdo no Christ no America Kristo Yesus kerike sini America hat tongi meya bini kok kasya abudi bagino bungni constitution no jepro minister sana ni bagai president sana ni bagai borok tiar khake elem bani kok thabe borok semai tangnani borna abu lojo no Christ no America borong ni hani kaisa jotoni kok bot manar jak jabo hai borok sanya kha corner stone crash no sanya masabo no crash no America ni meaning ke corner stone America ni nang nai crash je din nisni borok corner stone Kristono snamka asal nismino borok kasna ni chanta और आबोनि बागिनो सावो nok tangnai rok samung nang yahne khibir mani gobang ma community gobang ma to phake khibiri rikha Asia ni gobang ma country tongo
khibir jaka stun no ab dalai morok ma stun no khibir ka jisu christ no khibir ka sini asia house o corner stun asalang mani tabuk se kabang ma tal thepana bagai stun kaham thepalanya bagai rajasthan no se sing kaham stun ro paimana har hasalo thangi paimana har kaham mintai ya sini asia house o stun corner stun jisu christ asalang ma se singobono khibiri rekha aboni bagina bible sawo dukho janok nok tangnai saro je holong sinya a holong no khibiri rekha asia jotoni prithibini jotoni tabo jotoni backward to plaijak asia mohadesh pia asia o jotoni borok kabang jotoni slayer property resource kabang matongo india hawa resource kabang matongo property kabang matongo sing sekangi semala liya bible ni kaise jaga sawo Psalm chapter 1 verse 3 was sawo bo tuiru kunggo kajak bupanghai bini blai kormo sagla barna jora bo barnai thanya jora bo thanai naithogei tongnai bo je o cornerstone jisu christono je yasagei समाजपति रो अपनो नक पुसु नै बनो काई नक तांनाय रो बंनि नक बायगला बंनि नक क्वागै थांला बंनि नक सिक्राउ थांला तिनि वरो ककासे साना मुसुमाखे मेलाव फायखा रि जों पालेखा आवं सालेखा आमो ठीक न दङ अबनि लगे लगे ताइबो कासे वान सम काहाम लांथानानि नै आं मुसुमानिखे तिनिबो नरकनि नुखुं नरकनि नक कम्युनिटी इंडियानि जत कम्युनिटी बरक कर्नार सुनबाय गाहाम केति साजाकदों अबसे तिनिबो आं मुसुमानि ओ कर्नार सुनखा जिसु ख्रिस्ट बिल्डर तिसानायरो आबनो नरि पाइखा ताबो वान सङिनायखे गोबां मा दफारो क्राइसिस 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 गोबां मा दफानि क्राइसिस गोबां मा हावो क्राइसिस सामुंनि क्राइसिस सिनि हेल्थ इशू जत गोबां मा फाइजा जत बखा क्राइसिस फिया ओ क्राइसिस तामनि बागै जों कम्युनिटी सामैनाया नेशन इंडिया नेशन जों तामगै सिगांगै साथि हाइके जोंयाव साजिंगो सिनि अरनि जिएस बो सालांखा जोंनो अ लांमा बिनि थानि सिमिसे लांमा दंगो लांमानिको अ लांमा तामगै हामसायाव इंडिया हवा से बरक मा दंगो क्वालिटी ऑफ लाइफ जों मास मालिया जामुं जों मालिया कानमुं काहाम जों मालिया तामगैयों इंडियन गवर्नमेंट के तामबो हायो दासुक दं आसुकया बरक बो जे मानसा खलाय दंगो जे सुख sak बरक खलाय दंगो हायफानो खलायमानानि कगया बिनि थानिबो सिमिसे लांमा दंगो जिसु ख्रिस्टनि थानि सिमिसे लांमा दंगो आ लांमा अंखा पहर that light is the light and that light is the good forum a langma eba pohor kha joto bkhakni no kahamabo joto bkhakni no musang jagabo joto quality of life by musangnani hingkai eba do phano community no kaham ke pisanani hingkai o corner stone no karei jisu christ no karei kuno no kaham ke pisai mangla community building nation building abu impossible without the cornerstone nok jodi foundation pillar kaham khayake a nok nok kusukti sanani sopnota nude foundation le pillar kaham sing khaimeyake a nok no kaham khaimanani karak neita wan sokti abun bagino khajani tapuro bukro bini joto do phanot tudunai lama phungui tinai ro jotono o cornerstone no ma tuinai piao cornerstone no tai kisa bujiri sanani naimani khe gobang maha jisu christ no yasakha pia jisu christ samake angno lama angno kuboi jisu christ samani angno lama angno kuboi angno muthanai jisu christ no sinani khe o tinta definition ma sinai jisu christ ma ba india jotono jisu christ ni bungnai mano jisu christ no sina bagai o tinta word tinta definition by ma sinilai kaisang ke jisu sawo angno lama I am the way
angno kuboy, I am the truth, I am the life. Aboke angno langma eba thangnai. O tinta definition by Jisu Christ no jeng siniwo. Phiaseng Jisu Christ no chini dopani kaisa corner stone hoi songnya hana thangke Jisu Christ sawo angno kuboy je dophawo kubu seteria je doppharo kubunya sasimalia bahake Jisu Christ bini corner stone ni manai aboni baginyo ini ang sanani musumani ke Jisu Christ no corner stone sanna bagai khabai khubai ring tongmero ani subra Jisu nei ring tongmero ha jodino warnani musumke hamsanani musumke nokkaham krak India bahanya tisana musumke o corner stone matnyai o corner stone ka Jisu a Jisu ka kuboy aku bunyo tuyawoi o corner stone sini society wo sini community wo hepai semaya je bosong je doparo o kubunyo tuyo o kubui bai nok khawo o kubui bai nok tango abono corner stone snamo apruno anok baya nokbar kotor phanyenyo bangla kotor phanyenyo o sesarot birman phanyenyo watui phanyai nokbar phanyai ya corner stone bai tangsa dia bai mangla dinoro tonga jo to melau phanyai ani khazani takte bukok samna norong sebai mangla corner stone tumung sini corner stone Kriston ke sengno ke bo sebai mangla nokbar kotor bangla bo sebai mangla sini corner stone aku bui hingke aku punya tuyui seng nok tangke sini nok dalai kerak nai khazani kising song khazani taku bukorok abuni bagai sini samung tangnani sini joto plan naharmani sini joto snamuti sanani wo kubui baise snamoi mati sanai hanyo sagni musungkei seng khalma bai abung galak Jisu Kristoni aku punya noroi tini asung siten Jisu Kristus simisya kubui o kubuyo tonggoi joto samung khlaike kebo no seng bandina bonanja hamari ni bagai kebo no nasna bonanja hamari ni bagai kebo bai walanya nanja hamari ni bagai kaitor bosakse tui maru ko kaijak phangke seno nai khainai asung siten kaitor norok jotono hamari khaken o bisi 2021 Christmas ni norok jotono ani khaka hamya pharo ani surimung o mela wo joto panya phanyai halna phanyai melano sarki sanai joto kra sakra joto phanyai rok norok nani khaka hamya pharo kaitor norok no bisio kaham kerengke tongpun tei oro panya phanyai halna phanyai jotono norok kaitor hamari manja bachu hunyo ani surimung hambaya seno Sarno kaitoni kok thai sini bisingo to bomani bagai kaiton no tebo hamari klaiton sung kubuno surimawo narugo nini langmawo kaitoni kok jungno phurung thani poito khlaine rongno krakha tongnani phurung thani phaidi ang koi mongnar no muchungo chini bani go phainai eba khe yang guri utongnai seng phaidi srapsa kisisa post ngai phaidi seng wan chuklai nang chini pholani bagai chung bo jagawo nok tangai tong holongo da nok tangai tong eba kubuni jagawo norom bainai kisa bainai jagawo chung nok tangai tong phaidi seng wan chuklai nang tebo ang mutumano ozarawo personal experience ba ngai kisisa wan chukmani do love God and make him above all because it really works apuno chung ani personal experience ngai ang kaitono ang manmani no koinan musungo kaitono yasa gai naidi tei bono no hamsago nungbo bono hamsagai naidi hakani langmawo kubuino samung tangane hambai chini sarno chungno belai khenang ko mani srapsa jorani bisingo bo chini khano haino hai thangsari oi klangmani bagai thasingo saklai jangma haikheno chung nailene tabuk palkhe resapmani langma baptist church rongni bisingtei abon yagulo chung nailainai abon yagulo chung nailene saisong musamung
Chisima our Baptist Church rong ni bisingte.
belai hambai sini langma Baptist Church ni bukhuk tei takuk songno borok ni farang ketei tei khana tokai songno kai tono lobai khana remani bagai kai tor borok no tei ba hambai kai teng borok ni mot hajo to borok no aba haike kai tono lobai tongmana ni bagai muitu mano anggi lama ko kaisa kok sajak mani norok no suar remani no norok jodi abono use khlaya hangke kai tor ro sawi sini borok tini or jagao borok ni je suar tongmani bebak sogoi borok tini norok ni bus kanggo resabai khana rekha palkai abon bagai kai tono belai hambai borok ni ases sak tharmani bagai haji hingga hangkai seng jora khasik lai tonglayo teruk sini bising sini yago tai bising jora gereika haji hingga hangkai seng tabuk nai lainai sini Cisima Our Baptist Church ni enggai single dance tei aboni ulo ang tiar tongmani bagai koinai Kutamara Baptist Church no group dance ni bagai tei aboni ulo solo KBPC koya proknobo tiar tongmani bagai ang koyo hambai Hayong genagay sisay peka kaksani boya Sari roko pake pilay ka koto makaham Hayong genagay sisay peka kaksani boya Sari roko pake pilay ka koto makaham Ini tong tok shalo jengbo joto palo Ini tong tok shalo jengbo joto palo Subay jisu no kabay lang soma Subay jisu no kabay lang soma Hayong genagay sisay peka kaksani boya Sari roko pake pilay ka koto makaham Ini tong tok shalo jengbo joto palo Ini tong tok shalo jengbo joto palo Subay jisu no kabay lang soma Subay jisu no kabay lang soma Kaksang ma tong tok ma kairo ma hamzang ma Disulit ko way parika Bial bay po zani tsinya ka genang ka Musawado na keray ka Kaksang ma kong tok ma kairok ma hamjak ma Disulit tugu wi fai ka Dial bay ko jani chungyak ka gay mata Mungsawana na keray ka Pinilay tong tok lay nay cha Jisu acay masalo cha Rajabay nga salay nay cha Jisu no lam songay nay cha Hayong genang gay sapsay peka kaksang ni boya Sari robo pake pilay ka koto makaham Ayong genagay sisay peka kaksang ni boya Sari roko pake pilay ka koto makaham Ini tong tok shalo jengbo joto palo Ini
Bini tong thok chalo chung bao cho tong palo Shubrai Jisu no khabai long sogna Shubrai Jisu no khabai long sogna Saka jele khadu Jisuno ya sakai maka Obini ham sama Bojuno rupaika Obini ham sama Bojuno rupaika Hayong genang gesisai peka kasam ni boya Jari rongko pakai pilek kota makaham Hayong genang gesisai peka kasam ni boya Jari rongko pakai pilek kota makaham Bini tong thok chalo chunga jatuh pala Bini tong thok chalo chunga jatuh pala Shubrai Jisu no khabai long sogna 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 Belai musangsak, belai nai thoksak, belai tong thoksak nai te belai khapang serangsak nai hambai chini bukungno chini biskango nai thokhe musawoi phunungmani bagai tebo hambari namu chungo chini pandawo nai tong nai khalogoi nai tong mani bagai Kai thasingo norokno kok ruma hai sini buskango tabuk phai tongo khota mara Baptist Church ni ingei group dance borok bo belai ke surlai mani tukjak Gangkai sing borok no finally bagai ya pak korom layan jotono. Hambai borok ni bagai ya pak korom bagai borok ni ulot tiar tonga ni bagai angkoi nai sini KBPC choir single solo tai borok ni ulot tiar tonga ni bagai koi nai Khaksangma Baptist Church group dance. Jorano ya fari dezago.
Sai kelang ma kobro nagui no tongkha elem bago sai kelang ma bebag ang tongkha kai to ni ha fai nai sambawai tongkha sambawai fai kha sincero Ya pak korop lainnya borok ni bagai. Belai ke naik thotong, mukhango makeup kelaijak, nuk baik kena belai mukhango makeup kelaijak borok ni, nuk kana naik thokjak baik keja, naik thokana, borok ni musabung no naik thokjak gay ang bayang, na tongtentei kisah kisah kolik baik ya, apa nok nok punuk lihat ta. Aba ang simile koli mano nong nong koli punung manya borok ni musamani ase ke nai thangka tai borok ni kan muncumung ro belai ke musangjak abo ni bagai borok na belai hambai kai tor borok ni sakawa hamari khlaiteng chini borok hingke mungsasang samong khlai ni thangai tongke lachiang na ni bagai ebake kis sakno confidence khlajani bagai mungsasuk chanani nangot ebake use khlayo phiaba kaisa kubuiko chini poito khlainai jisuno rikthana rok hingke jisuni mungbai no
confidence ngano jisuni mungbai no jeng phegi thango aboni bagai jini osaga musaik langnai jini kaijak bodol bisa genang suk manjak borokbo jisuni mungbai phegi obahake jini beskango belai nai thoke musawe kelang thangka hanyo hai phari pal khe boron bagai ya khorob layane Hambai ani logiwo tongnai tini sini bukuk suari no bo ani logiwo tongai tai ang mungkini logiwo tongai singo pandana segora kelalai tongmang kom thelai tongmang kha tai norok ni logi rema bai abo ni bagai norok no belai hambai norok ni bagai baya pokhorok layana norok sak sak ni bagai hambai seng jo to khalogi or nai tongai rongo norok no hai no hai hambai maya paro Padi hingga hangge seng thasing ko salai ma hai gai seng tabuk jora relai nai sini KBPC choir ni ngai solo borok no jora renai aboni ulo aboni ya gulo jeng jora renai palkhe resap mung dula kapra Baptist Church norok tiarang ke yango phai tong phai di hambai seng lamsok layan borok no Hello. Nono simi angle kao suri ui tona apa nono simi angle kao suri ui tona anila tongsa nono simi se suri Nâng lê maya gina, nâng lê khai lô mana, nâng lê ham giang ma tay de ma gina, nâng lê mơ thang ngay pha, sương nó phi yong ngay pha, la ma ta lo re na ya pha. Nâng lê maya Apa
Hambai cini takuk no ini korang ketui bai kena toke nang mani kok thai bai cini kaito no lobai kelang mani bagai noro wan sugoi tong na cini audience rok tamo Christian rok ba kisah kono cini pu cini motha cini tam rok layo kaisa kok mujo nardi cini jeng cini aban bagai nyo hono jeng sini apa na cini hono tangai hingga cini kaito kaisa cini suri mani kaisa cini na harmong kaisa cini tangnani lama bo kaisa aban bagai jeng Jisu Kristus ni bisingti jeng nukung kaisa aban bagai jeng bebagono jotono cini hambai cini takuno haino hai phadi jeng bin bagai haino hai pal ke ya khorob layano hambai ya khorob oi jeng logi riwi tongwani bagai guys tabu Nalima Pasing Tangwai Nai Hai No Hai Sini Kaksangma Baptist Church ni group dance Abuni ulo ang tiar tona ni bagai koi nai Dosram Baptist Church ni ngai group dance Te abuni ulo tiar tona ni bagai koi nai single dance Tike Baptist Church ni ngai Oke, jebu mung khuzak nai mo thorok or kisa present thaidi yang stage gan abo phaiye guys tei bo confirm mung nai dorok bahai nai nya abo ni bagai dorok no koyo jebu mung khuzak nai rak dorok stage gan abo kisa present thanya bagai kebo khorok sas motha noroni musamong noroni phunuk jang nai cancel khlanya ni nai tongkhe norok sthai ri phai chungno tanga hinge kainai dula kapra motha norok cancel khlai ga haipano sino saphailia te muchingor bo norok bo skate cancel khlai mani chungno saphailia abon bagai advance kisa tongnani bagai koisawo jora ya phari disago
Hanya hai pal kaya apa kau boleh na tebo cini cerai roni bagai, jeng jotono sai mano December talang kha, eva November to December hingga exam rok mani jara, kebong ma assignments college students rok, apa hingga kebong ma samang pali yang manjara. Apa ni ya gulobo cini cerai rok, kaitoni orang thari toni rok, Sunday school ni cerai rok, borong ni exam jara obo, kaitoni bagai jara roi jongo, apa hingga noroni bis cini apa pandawa ma samang purung nani bagai, apa bagai tebo padi, borong na tebo kha thangsar nan bagai pal kita tebo ya pokorob layana. Hangkai nunggu man ka belai kai borok din na sama ni nai thok kai borok musai kulang mani borok beri hai pano belai kai khasran jak borok mo nunggu sente be khasran bo tai oba hai kai no sini wa panda se pai ba phasi ma thangai tongo tai bisi jorang la lai kala ka tam hangkai sini je participate khainai mo tharo borok go pai re hereka abo ni bagai ang koi nei je melaguri hui nai tongai ro dorok pai thak di nai jane musuk no khangke taisa phai asu phai di hai no hai dorok nai man nai te ro mosamu tong ko sini ono mo tha khangke sing tabuk jora nai Tosram Baptist Church ni ingai group dance abo ni ulos jora rajak nai tike Baptist Church Tei buruk ni ulos suara ya panai Joy Government Baptist Church ni Solo buruk no suara ya panjang nai. Hayong genage sisai peka kaksani boya Sari roko pake pirleka koto makaham Hayong genage sisai peka kaksani boya Sari roko pake pirleka koto makaham Ini tongtok salo jenggo joto pala Ini tongtok salo jenggo joto pala Subrai jisu no kabalang soma Subrai jisu no kabalang soma Hayong genage sisai peka kaksani boya Sari roko
makaham ini tong thok chalo jumbo jato palo ini tong thok chalo jumbo jato palo Shubrai Jisu no kabelam sogna Shubrai Jisu no kabelam sogna Haidi palke ya pokharop layan tebo belai nai thoka belai no musangjak borok bo rignai bai risa set englai sakti chungke wansugo music college of porne rok ke nai thoke musana rongo honei bia chini women group rok ke music college rok porne nangya gan rakhang ke no se hanu musana kureng thangbo yo hedana Kangkai sini dosram Baptist Church ni sini bukum somo balai ke hambai borok ni aset naithok musamu sini bagai tu phemani bagai tai norok na musawai punumani bagai kai tor borok na hamari klaiteng khai no hai se borok ni bagai bosuri mong nai phaidi kangkai se tabuk single dance Tisha Kupur Tisha Kathang Baptist Church ni Ngising nai tei aboni ulo solo Joy Gobind Baptist Church tei aboni ulo sem Gonggaram Baptist Church
borok mo tiar tongna ni bagai koyo norok to yang stage kana oke phai tongna ni bagai koyo hangkai tini norok no sempui la announcement khlai pru norok khana khana jotono tini bible quiz tonglai hinai bible quiz ota mota mo tonglai sini kutuk swari sai kharwan norok no chini bani go yang berai tong nai ta khok te bukhuk sono koi sawo norok tumu sak no potali na nyam musungui tong kha hingke kai toni kok thayo busuk agogoi tong jeng abno sawoi manani musungui tong khe jotono chini oro pendel oro buskango asugoi chini stage buskango asuk tong phaike belai no janai jeng bible quiz attend khlailewane jeng sak no saimanai kebuno funungna ni bagaya pa bo belai kai toni kok rungo huni funungna ni bagaya jeng sak no saimanai ang busuk agogoi tong teibo seng soka dok ke belai no hamza go haidana abani bagai chini bani committee ro borok soka dok bo arrange khlaijak abo hake abani bagai no phaidi o jago nai tong phaidi pai thak jara tong di hake bible quiz attend khlaidi te soka dok ni bagai bo norok khatungui tong mano teibo soka kotor mo tong o chini bagai abo hangke chukna hawo jeng aboni bagai bo khaprong leena jara renai tabok ni o jara na phina bagai Ngay jora ya paro tiki Baptist Church ni single action dance. Timuk Ketang Tisa Kupur Baptist Church Rock ni Solo Tongmani nakat saishung ke musamung tongmani borok tabu bo sokpaya ko hunke chung koinai next Gongaram Baptist Church rok norok phai mano Gongaram Baptist Church norok tiar tongke yango phaidi hayake ojoran saishung resap nai Joy Gobind Baptist Church no jora resak nai Chini pandan noita zorasi, apun bagai cengleri tongo, jora o ceng tiar tong rumah si jora renai, Joy Gobind Baptist Church neng tiar tong kahingke pai mano. Solo ni ya gulo ceng nai musamung. Hello.
Pandano story woi khola biasa ngaro chini lagi potong di. Hambai gahangai sini Joy Govind Mothani sini buku kena tahu kai semua sabai kena nani.
Hambai bukuk sono belai nyonai thoka chung noro kok buji angai mano pia obohongka Nepali language buji apane kisa buji mahai kaisa ka ang buji ka sorgo swari rok lob lai rok no khana te sumsok ni pap ni mukti khlainai ama hai rok khana hai ama ki kisa buji wa belai nyonai thoka phadi pal khya khorob lai one tebo Hambai chuno tapusara ya khorobai chuni pandana nai logire uitong mani bagai kun jaga ta kutoldi joton slide important obviously chung phadi o important no o important no sawi manai tonglayana tai bible quiz attend khlelainai nakadi dala kusang mani hayung dongo hingke kusugus dongo abon bisingo seto no biskango yang camera hingke ko ulta putangai thangani Semua Bible quiz competition no participate damak laino participate klanya ni permission kan ke khlelaine hedana prize na layana chungba kai to mo buka kai khonjak no tini kai prize kai yang tlang sinai Engkang kai seng tai jora seng folok ladia kap di kai sini jora ni phataro seng sangai tongo ang haino hai koyo sini joto melanguri tongero norok Bible quiz so participate khaina musung kangge tabuk no phaisidi stage buskango sing tabuk no Bible quiz ni bage joraya phalai lesinai khnawui tongnai joto tako bukur no koyo haino hai Bible quiz ni bage noro stage buskango phaidi phaige sinoro koro participate khlaiman lai hasana sabto tile khlaiman gala yes phaidi noro ang Bible quiz attend khlainai te prize nana ni sabo honai oro phaine asu phaiman phaidi jo to no lamsago Bible quiz sarno jora zago Hai sari kaham joto no sitabo Bible quiz thanai Bible quiz ni bagai ang oinar go pastor deacon tai mela committee sara tai joto answer thai mano burjung bura cherai khonai tai aro nainai phainai except pastor deacon tai mela committee ni borok sara spodono prize janai koya rogo participate thai mano Koyar mano tai joto no mano lo hanggang kai spodono prize rajanai kaiba question khainai maya hanggai te kisa kata kaiba prize no chini khorok ba prize manai tini tai khana bu apti nongnai soni bu apti nongnai question katal longnai hanggang norok ready to tong bai Orang siapa tongai rok simisi, tai rok kai ayang dugan roko berai tongai. Yang Bible deh, siapa Bible quiz, ni bising tei prize nana tongai rok ready deh tongai jotono. Ready na, cini ayang microphone tongo cini yang anchor rok koi na ayang jayak sanai brok. Do, ready, sing sinai dah. Je answer manai kakit yaki sawai ara microphone answer ready ang sengai tabok Jisu by John the Baptist sabo okra dakti microphone je sai manai si dakti khoroksa jes kang sanai John Dati yang stay so. Ang sini suara no painai bono prize di situ. Khoroksa sari joto no sagang kayong lagabo. Khoroksa sa kade nin bumung sade kai bomo thani. An bung kele de Burma ang khumlang watan. Ambai. Next, khoroksa yak kisai sari awak pal sa kayang lagdo.
Koroksa pat sakhaye basakai bin ara microphone sominai jes kang basa naino sini rotino koinai jes kang basa naino japarni bini sathun saya thun ready next Jisu asai pro room ni habugra kotor sabo microphone si microphone awar ciring mai bangnya Herod no wrong next stop tong ready next question abong lia mane Koroksa mai basawi sawi ong yang hai abong cancel no next question is tonight David ni simi Jisu jara besar piri David ni simi Jisu jara besar piri yakti sadi ready microphone ready sayang kai cancel thanai question test sakai kare David ni simi Jisu ni jara besar piri to generation besar generation ongta ende David simi Abraham jara kai charjo ngo char pri do tesa Abraham ni simi Jisu jara te char pri engkai amono kon thega ke char at pri nai ka total sari besar piri 8 pri next yakti sadi next sadi 40 Seko oh kisah kutuk sadi jora ruan ukrok tam jora yakti sadi amali yakebo Malia, okay. Yang tadi satu, last chance. 14. No. 14, 28. Next question. John the Baptist. Tamokan, tamo sa. Tamokan, tamo sa. Aktif. Why sama kerja? Next, sawatisa sekeno. John the Baptist tamokan bo tamosa. Bosa mani kana manging gong bu kurken kana te bolong ni pia modu ke bosa wo. Tai tamosa pia modu sara. Bolong ni pia modu te kuk thora. Right. Dole very. Stage tak dipade. Jora thangu. Ayang tui. Bumung sari bumung thani. Ane mungkin dor pojomatia, आगे उगे पुल एसोसिएशन नि तोर बाप्तिसार आगर जागो सब फाइना माने फाइमानि आसु ना हमाय जत दनो हमाय से तकुना न प्राइस ता हने हमाय नेक्स्ट you ready je waisa manza ro bro tai chance maya do buina chance ready bible jo toni barakuk bars bobo shortest bars hey goyak bisa kayang record di microphone last shortest bars barakuk hello jisu kap kha bars ade Filipi 4 jisu kap mathing tongo bars saya ko sade bars bogi tong kha John ni besok sade Mokha Enggak tam khene moro lukuro ordek saja kya Sama bars Saiman sade kai John ordek bernai cancel Ada he Grenada cancel fu John 11 ni besar 35 John 11:35 next mudo
Jisu asai fru mera burung merok khorok busuk tong khorok busuk mera burung merok Khorok tam. right Pare next Dode Pare bumong tay motha Hambai sin ta bung no Kai tu tong kon chai sin price Kai nơi Tai kai ni tong khum Tai kai ni tong khum sau malam tai kai nei Hamka khana do Semai kesam sorry Semai ketal Bible 27 books tongona Thik to tong 27 Ak kenui kesarni boy ni bomong sadi kenui kesarni 27 ni kenui kesarni kakai 13 26 at 14 number bobo 14 number ni boy kenui kesarni 27 ni kenui kesarni boy ni bomong Hebrew wrong Sare sans white cover knife Second Thessaloniki. Right. Second Thessaloniki. Contoh number kelayu 27 di bisinga mana kene kesar sai. Pare dah hitam kai malih dah. Bumong tai motha. Hambai an Makaris de Burma an Makaris de Galilee Baptist Church. Hambai sini bukung no. Tai kai satan pulas. Jisu asai pro Suari kerasa payai sampaikan Mary no panik ni Mary by Joseph sono suari ni bumu dakti je segang ti sanai Suari Gabriel right pade Obono paithak sini Bible quiz namu hai tong nai Karena bunor of reading pade gospel kai brini Matthew Mark Luke John of kai brini question ong nai bumong tai motha ani mangka ayu de bruma angka chumlung mothani Ambai sin takungno belai khai tai joto no je participants tai orok khnanai participate khai no joto na hambai khana sehai nai bai quiz of khayana tai sa borok gobang ni jorak khailena tabo am hain hai sini angkor no jora ya phare hambai Hambai sarno obo hake jumno tebo kha thangsari langmani bagai kaitoni kok thaino eba khe elangbang no porinan bagai jung bele je tong thaka o bible quiz manmani bagai tebo hambai na jumo participants rongno jumor prize dongona unugiman khna khata tongo khata belai no langmani seimanai sapan tongo amubo sapan dam ya ekdom pure se kahamazat motong te naitok hage puriro puliman norgabno tebo naitok ke samsane manno aba hai hage hambai joto participants no te question lainai start hobo koina no sumo hano hai khana teini salon ni bale bonoro pori woi diare hayane hanai hambai hano hai desa Hambai ani logiwo tongoi sini bukuk suari logiri tongmoni bagai seng ekdom painani ni bekak no phai tongkha
जों ताकि सिसा खालगै खोनालायानो खोनानि पान्दाबो बाहायकै ओंफिनाय आबरावनो जों खोनानानै बागै आं ताबुक सिनि कनभेनार क्रिसमास मानिकनि कनभेनार बनो जरा याफारनाय बाहाय प्रग्राम स्रका करक सानानि बागै बनो अजरानो याफारक अच्छा बेलाय के हमाय मारो चिनी program salok thangnai sini anchoring khane rokno tambang ke borok naithok ke program rok cheng mani bagri ago cheng purni simi paisa jora borok khlaika borok no belai ke hambai marwo getai ba hambai marwo tini ni jota participants rokno chini program no naithok mani bagai जों खोनालायनो खोनानि सालनि खोनाओ second day चिनी बानिक के और program उनफेवनाय खोनानि जरा हंके सारा पास्तानि सिमी नयता जराओ खोनानि एंकर तंगो मिस्टर सामुएल देबरमा मैसिंगर बेप्टिसार्स मिस सारा देबरमा खाकसामा बेप्टिसार्स खोनाओ बो चिनी और सब फाइने आं सावनो खोनानि program ni chairman togano dikon bidu deborma gongaram kana greetings narne reverend somendro deborma tai message tongo reverend ronjit deborma executive secretary snba kana solo a programo tongnai miss mina deborma kbpc choir kana bohan hai cultural and variety shows tongo chichima awar group song chichima awar galili kumulong Solo tongai kalasati konai Emmanuel Dosram Baptisters group dance tongo KBPC choir Mushingor Dola Kapra Tai Tike single dance Kotamara Joygobin Khasrang Khaksangma short skit Kumulong Baptisters Bible quiz Khasingo Reithamani Hai Kana Bohain Hai Tonganai Abosin Bani Committee Ngino Rezaknai announcement Tai lasto paithago close surima bake muthagire na hinke dikon santomani deborma joygobin aboke khanani sine program schedule rok tabo kaisa announcement ke chini volunteers rok noro program paikha hinke na tathangdi chini oro chair rok chapnani nango jai ke chabai klangai jeng thamogui klang thangnai ta Oke, tak kisah saklai mon, oke, cini yang hotel tunggu, hotelo cini bania thamerok, norok jotono rang ruwi saya mano, abon bagi bayar othangi sayanya ni nanglak, orono cini hotel mantok maba, norok orono sadi, oro cini motha nenginya, oro hotel kuluk jek tunggu, sempat padar thangi sayanya ni nangya. Kau bahanyo, karena ni salo jeng surima bisintai. जों खोनावबो फायलायनाय हामबाय चिनि खोनानि बान्दा बुदां रंनो खोनाय मान खोनानै खाख्लायो फायदि जों फायनो हाय खोनावो फायलायो नों बालखे ते चिनि बान्दानो नरक फायमा बायसे चिनि बान्दा नाय थंगो नरक नाय फाय बायसे चिनि बान्दा नाय थंगो दंगो हामबाय चिनि Kaito no sing ngasuk jora coba wite khimani bagai tebo hambai norok no hai ang ani sak ni ngai tai sini motha tai sini khumlong baptist pastoral circle ni ngai bani committee ni ngai tai bebak sing yang sini motha rok ni ngai norok no kha ka hamjak ma ya pharo ngai sing paithak go phaisok phaika sing paine ni sekang Sini closing prayer kainai sini dikon Sosindro Deborma Chisima our Baptist Church ni bo tongkhang ke yang stage of phainya ni bakai koinai gang ke bini suri mani ulo seng ke ini ni pandano muthak lainai paithak surinai Sukhani Magana Pakaito
nono jora belai ke khaksang ma bai khulumai hambai ro tamni ke nang tini ni simi Khumulung Baptist Pastoral Circle bai kom thangjak Christmas banik tini ni simi khana tai soni beba nini mungoi o mela khaitin wa phakaitor nini hamari chingmankha nini subasu nini arsibar mamani bagai nono belai belai khana hambai tai tini ni joto program puila ni simi paithak joranang chini logi tongai beba program naithoto khai nang kom thengpai mani bagai maigrang subrai jisu nono belai belai hambai tai apakaitor tinini o program orono muthak jak sinai khanani simi haino haising kaham khlaiei o melano naithoto khai khlaimana bagai joto mela committee tai phalnai dugan lunai jotoni sakanang arsibat khaidinei o muthanai kotorna jisu nini mungbai aphagotono suri sano amen hambai hingge chini panda kholoksanan thangai tongo jo tono haino haite sai hambai maru chini bani ko tei kaitoni kok thero khana phamani bagai khana updasha phainani bagai koijawo stono phaile palke bible poriyo phaile na bible quiz attend phaile na tei sokat lang bayo bani ko tini mukumu nani bagai nakarwa sano noron buskango korowo ko koromani to hangge chunu nakadi corona ni bukokno tamai hingge ase state kotomaro saisho yang mokol kubangma boro kubangma naisaizer screen robo tongo hingge tamjari ni thaba chungo jotno hor kaham